Her yere bunları mı giyiyorsunuz? Vallahi benim dolabımda aynı pantolon, aynı gömlek ve aynı yelekten 15-20 tane var. Aynı şeyi giyip çıkıyorum. Hiç uğraşmıyorum da. O yüzden kolay oluyor benim için. Vallahi ben prenses olduğum için benim değişiyor tabii bir hayli ama genel olarak beyaz, açık tonlar tercih ediyoruz. Daha kraliyet ailesi Tabii olarak. safların simgesi ya. Ben ise Dark Side bölümünden olduğum için siyahı çok seviyorum. Bu yüzden bu şekilde giymeyi tercih ettim. Bir de kir gösterme değil mi? Evet. Bir de evet, pek kim göstermiyor ama toz gösteriyor. Onu annem temizliyor yeteri kadar. Evet, aynen. Arada fırçayla tozları böyle şeyler. Sen konuşuyorsun. Sen bunu Kiyılı'dan mı aldın? Yok ben bunu Kyoto'da almadım. Dünyaya en yakın gezegenin sağında kalıyor. Oraya geçtikten sonra. Daha sonra bana adresini verir misin? Tabii ki de. Senin bu kıyafetinin kesimleri de çok fütüristik. Valentino'nun bu seneki koleksiyonuna çok benziyor. Öyle bir şeyse ben o zaman bunu çıkartırım. Aslında ben modadan ziyade cosplay hakkında konuşmak istiyorum. Siz cosplay yaparken bu kıyafetleri giyiyorsunuz. Kıyafetlerinizin bakımını nasıl yapıyorsunuz? Kıyafetlerin bakımını genelde yani kuru temizleme sayesinde yapıyoruz tabii. Kendimiz temizleyemiyoruz yani doğrusu ama annem genelde çamaşırları bunları özellikle makinede yıkayabiliyor. Çok kaldı. Babam da gene bir şekilde kendisi kuru temizleme. Ya Arkadaşımız zaten çok Jedi fazla arkadaşımız da kuru temizleme. Anne sus. oldu lütfen ayıp oluyor ama. Ama çoğunlukla genelde kuru temizleme çünkü baş edilemez yani. Çünkü kumaşlar özellikle özene yapılıyor. Dikişleri olsun, birçok şeyi yani el yapımı zaten. Hepsi bir şekilde de zarar görmemesi için özen gösteriyoruz yani. O bakımdan genelde kuru temizleme en iyisi oluyor bizim için. Öyle değil mi baba? Vallahi değişiyor. Bazen şey de oluyor, nasıl derler. Ben bazı kıyafetlerimi cosplay bir etkinlikte giyip eve gelip direkt poşetleyip kaldırıyorum bir sonraki kullanıma kadar. Öyle duruyor mesela. Her zamanki gibi. Yok, genelde mesela bazen bir kez giydiğim kıyafet oluyor. Mesela çok kirlenmemiş oluyor. Ama mesela Tabii devamlı her gün giyilen şeyler olmadığı için. askılarda düzgün bir şekilde Özel muhafaza malzemeleri, ettiğimiz de özel oluyor. kıyafetleri tabii ona göre bakın. Tabii. Evet, tabii. Yani Yani bakımından ziyade zaten çok fazla giyilmediği için hani güzel muhafaza etmek daha önemli. Bir yere götürüp getirirken dikkatli olmak gerekiyor. Organizasyonlar sırasında zarar görebiliyor bazen. Bir şey oluyor genelde. O zaman bize bu organizasyonlarda yaptığınız cosplay şovlarından yapar mısınız? Yani Çok abartılı bir kelime oldu. biraz öyle oldu. Mesela It's seni raining. tekrar öldürebilirim baba. Ya şov derken şöyle bir durum var. O an hangi karakteri yaptıysanız o karakterin bir davranış biçimi oluyor. Yani role playing yapıyorsunuz. Cosplay, kostüm ve play'den gelir. Yani mesela ben hani biraz evvel çekilirken belli bir karaktere giriyorum aslında. Play oluyor. Hani normal hayatımda böyle durmam örneğin. Hani play oluyor o kısım. Rol yapıyoruz aslında. Show değil de tabii eğer mesela bazı organizasyonlarda yarışmalar oluyor. Çoğunda oluyor. Eğer karakterinizin belli bir şovu işte lightsaber'larda düello falan gibi şeyleri varsa ve önceden çalışırsanız mesela sahnede şov da sergileyebiliyorsunuz. Ama sadece kendi rolünüzü, cosplay'inizi oynayarak hani ortamda da dolaşabiliyorsunuz. Zaten genelde fotoğraf çekiliyor insanlar vesaire. O tip oluyor genelde o cosplay Yani yapmış olduğun kişiyi temsil etmek çok önemli. Yani onu iyi bir şekilde incelemek gerekiyor ve onun hal ve hareketlerini yansıtmak gerekiyor. Cosplay'in en büyük olayı budur yani. Ama yani şöyle söyleyeyim, şimdi normalde Kylo saçlı maçlı bir adam. Yani saçı falan gür olan bir herif. Ama benim şu an saçım yok mesela. Ben tam anlamıyla temsil edemesem de ama şöyle söyleyeyim, onun hareketlerini ve o anki onun ruh halini yansıtabildiğime inandığım için zaten bu şekilde yapıyorum. Şimdi maskeyi takıp onu ruh haline yansıtabilir misin? Tabii. Bir de kızgın oluyor genelde.
Evet. Agresif. Her tarafı Ergen olduğu için ergen, bayağı bir ergen. Tamam. tam Çocuğum diye demiyorum. biraz Konsolları falan parçalıyor. Evet, aynen. ergenlik var, evet. Nefret ediyorum. Yaşı daha küçük olduğu için sıkıntı var. Görecekler. Yakında göstereceğim. Tamam, Sizlerden çocuk birkaç zaten. tane karakteriniz oynayan poz alabilir miyiz? Yani olabilir. En sevdiğiniz poz. En sevdiğim poz Obi-Wan Kenobi'nin General Grievous'a karşı düello yapmadan önceki Soresu diye bir dövüş stili var. Onun duruşu, açılış duruşu daha doğrusu. Şu şekilde. Parmakla kılıç paralel mi? Nasıl? Yani evet, Açı olarak. bu şekilde, yaklaşık bu şekilde böyle açılış duruşu. Ondan sonra Kızılca kıyamet kopuyor zaten. Ben de göstereyim. Han Solo'nun klasik ikonik bir pozu vardır. Şu şey pozisyonu. Mesela. Çok şık. Çok ikoniktir bu pozisyonu. Akılda kalıcı çok şık. Evet. Mesela şey yaparsanız, Google internete falan girerseniz, Han Solo yazarsanız bu şekilde bir ikonik veya işte biraz serseri bir tip olduğu için kılıç, silah kullanmıyorsa da hani şey tipli pozisyonları vardır hani şey. Havalı. Havalı, böyle cool, serseri bir tip böyle. Çünkü kendi karakteri öyle olduğu için bunu da mesela cosplay özümsediğinizde hani fotoğraf çekimlerinde veya video çekiliyorsa karşıda birileri hani onun pozuyla veya dediğim gibi silahla falan bir sekans gösterirsiniz. Bu da play tarafı olur. Tam bir asi kendisi. Evet. Peki. Kılıçlarla bir küçük. Bir dövüş bir şey yapıyor. Kılıçlı işte. O maskeyi çıkar. Evladım. Ve geri dönelim. Kılıcı da ver. Hadi. Kendisi bir baban biliyorsun. Hepimiz bir mutlu bir aile olabiliriz. Seni çok seviyoruz. Annem de çok özledi. Çorba yapmış. Adam dağıldı hakikaten. Cosplay kıyafetlerinizi nereden temin ediyorsunuz? Bu aslında oldukça çok cevabı olan bir soru. Mesela cosplay yani hazır da alabiliyorsunuz. Hazır da satılıyor. Genellikle yurt dışında. Eğer bir terziyle anlaşırsanız terziye diktirebiliyorsunuz. Ya da daha makbullü kendiniz yapabiliyorsunuz hepsini. Veya birçok malzememiz var bizim mesela. Zırh yaptığımız zaman EVA diye bir malzeme vardır. Pilates matında kullanılan terlik altlarında. Onu mesela cosplayer'lar çok kullanırlar. Birçok şekilde girebiliyor, boyanıyor, ediyor vesaire. Yani bunun gibi birçok malzemelerimiz de var. Ve şey de yapabiliyoruz mesela karaktere göre benzeyen bir kıyafet bulduğumuzda onun üzerinde oynamalar da yapabiliyoruz. Bildiğim kadarıyla senin zaten el yapımı. Özel ama özel bir kostümcü tarafından yaptığımız Özgür Takıl diye Kadıköy'de bir yerimiz var. Orası sağ olsun tüm ölçüleriyle, tersisiyle falan her şeyle profesyonel çalışan bir yer orası. El yapımı. Genelde el yapımı zaten. Tamam, seninki terziymiş. Evet, benimki El yapı kendimiz de ama yapıyoruz. asıl bazen. makbulü tabii Motiv bu olarak. işin kendinin el yapımı olması yani. Mesela Evet. kendisinin yapmış olduğu gibi. Onun da Bir de, Yani mesela şimdi- Murat'ın üstündeki de bunları annesine mesela Evet. kısmı. Bunu pantolona hazır aldık. Kenarlarını kendimiz yaptık. Mesela kemer yurt dışından Hazır geldi. alma. Silahını Orçun boyadı. Yani hani birçok iş oluyor. Yani her Bakabilir şey miyim? ne varsa yapılıyor. ki. Orçun boyalı deyince ilgimi çekti. Tabii. Bu bildiğiniz Hasbro'nun Oyuncak bu 10 dolarlık aslında. Turuncu renkli. komple turuncu renkli Turuncu beyaz. Beyaz Bildiğiniz- turuncuydu. çiğ bir oyuncaktı, basit bir oyuncak. Mesela şey yapın. Bir de cosplay yaparken hayal gücünüzle sınırlısınız. Ya çok pratik bir iş. Yani bazı materyalleri, bazı şekilleri işte uydurarak, deneyerek, işte tellerle bir şeyler birleştirip üstünü bir şeyle kaplayıp onu boyayarak
veya aynı kostümün aynı parçasını birçok kişi farklı bir şekilde yapabiliyor. Evet. Kimisi hazır alıyor, kimisi evadan yapıyor, kimi tel büküyor, kimi bir şeyi buluyor, onu Kumaşa bozuyor. desen boyayabiliyorsunuz. Yani o kadar geniş bir alan ki yani her şeyi yani bir fabrikada üretir gibi çok yetenekli cosplayer'lar var. Her şeylerini kendilerini yapıyorlar. Yani çizmeleri alıp mesela üstlerini kaplayarak kumaşla karakterin çizmesine çeviriyorlar. Yani o kadar geniş bir şeyi var ki aslında cosplay'in. Biraz sizin yeteneğiniz, beceriniz Evet. ve hayal gücünüz de Aynen, sınırlı. biraz da bütçe çünkü malzemeleri Tabii, çok biraz da çok bütçe. aramak gerekiyor. Biz mesela zamanımızı çok Sirkeci, Eminönü, işte oralarda çok geçiriyoruz. Murat'la yeni mağazalar, mesela steampunk yapacağımız zaman tesisatçılara gidiyoruz, borular arıyoruz yapacağımız mesela. Yani çok geniş. Yani bu kostümleri bulamadığınız için mi üretmek zorunda kalıyorsunuz? Türkiye'de Zaten hazır kostümler Yoksa biraz farklılaşalım, Yok yorum hayır, katalım. gerçeğine daha yakın olması için aslında. Mesela benim kostümüm çok basit olduğu için, hani yapmaya gerek olmadığı için ben hazır aldım. Ama mesela şimdi Han Solo'nun kostümünün hazırları var internette. Biz onlara baktık mesela, hiç beğenmedik. Güzel, çok yapay duruyor, basit duruyor. O yüzden mesela kendimiz onu yaptığımız cosplay'de orada bize önemli. Hani çok basit malzemeden de cosplay yapabiliyorsunuz ama o zaman gerçekçi durmuyor. Bence gerçekçi olması, hani kumaşın kullanılabilir bir şekilde yapılması daha güzel bir sonuç veriyor. Bir de şey var, özür dilerim. Cosplay işinde ne kadar çok kendi el emeğinizle yaparsanız o kadar makbul aslında. Aynen. Ya böyle Makbule bütün olur. dünyadaki kural Aynen. öyle de. Şimdi kendine has yapmış olduğu Tabii. olayın makbul. Aynen. Evet. Yani mesela büyük yarışmalara üzerinizde herhangi bir satın alma bir şey varsa çıkamazsınız yarışmalara. Ama Kostüm yarış, tabii cosplay şey bu, yarışmaları. organizasyonun değil de Euro Cosplay. Tabii falan. tabii büyük Yurt dışı. yani büyük bildiğiniz hani büyük organizasyonlar olarak bakarsak bunlara mesela tamamen el emeği Mesela katılmanız Türkiye'deki lazım. organizasyonun kendi yaptığı yarışmalara hazır kıyafetlerle de. Biraz kalitesiz mi? Yok ya. Ya kolay şeyler değil Hatta aslında. mesela fazla bunları detay yapmak. içerdiği için Evet. Çok fazla Taşıması da parça. kolay Çok fazla olmuyor. parça var Kıyafetleri taşımak da çok zor oluyor. Ben bunu her zaman söylüyorum. Yani bu film olur, anime olur, Star Wars'tan olur, herhangi bir şeyden yaptığınız cosplay'in aslında günlük hayattan o kıyafetlerin ne kadar giyilemez olduğunu görüyorsunuz. Evet. Yani Genelde bazı karakterler, yani onların cosplaylerini yaptıklarında insanlar mesela kanatlı karakterler oluyor. Şeylerde falan bayağı zorlanıyorlar normal giyerken. Yani Dolaşamıyorsunuz. dolaşamıyorsunuz, İnsanların rahat arasından geçemiyorsunuz. hareket edemiyorsunuz. Yani şimdi O şu yüzden el pardon sözüm kesin. El yapımı komple dövülmüş edilmiş şekilde yapılmış yani. Normalde kasta bir Ağırlığına bakın. ağırlığı da var. Yani saçtan dövülme çünkü. Özel yani normalinin Hasbro üzerinden satılanı var piyasada yani fiyatı da bayağı yüksek ama bildiğiniz bir plastik yani sadece ses değiştiriyor. Bunun ses değiştirme olayı olmamasına rağmen çok büyük profesyonelce yapılmış bir ürün yani. Ve yani şunlar arabaların kapılarına takılan yani çizilmesin edilmesin diye yapılan yerlerden bükülerek edilerek yapılmış olan Her şeyi parçalar. malzeme olarak Her şey. kullanıyorsunuz. Sen mi yaptın? Yok bunu da gene evet. Şurada Özgür Tekin. ayakkabılarda Onları ben kullanılan yaptım. bardola Yani malzemesidir. şuralarını ben yaptım. Ayakkabı tasarımcısı olarak hemen o gözüme çarptı. Doğru şey. Fark ettim. Eva'yı da Şuraları da oradan Eva genelde. Ve üzerindeki kumaş yani şaka maka İstanbul'da İstanbul içerisinde çoğu kez bulamıyoruz. Birçok parçaları bulamıyoruz. Kumaş İstanbul çok üzerinde. Mesela Bursa'dan getirdik. Yani Bursa'dan getirdik. Bursa'dan geldik. Bursa'da işte buradan da İstanbul'dan bir terziyle anlaşıp edip bu şekilde yaptırdık. Yani bu işin orijinalleri satılıyor. Ama bakıyorsunuz ediyorsunuz dediği gibi bir geliyor sana resmen basit bir şey geliyor. patates gibi bir ürün geliyor böyle yani hiçbir şey yaramıyor yani. Ürünler Direkt basit bir şey geliyor. O yüzden tatmin etmiyorsa paraya da kırıyorsun, ödüyorsun bir şekilde kendine yapıyorsun. Yalnız Türkiye'de biraz pahalı. Evet, yurt dışında çok Yani daha kolay. yani Malzemeler pahalı. şu kıyafeti mesela atıyorum yurt dışında burada ürettiğinin %40'ına falan üretirsin. %30, %40'ına üretirsin Aynen. maliyet olarak.
Aynı kıyafet. Yani şey hem yapıyorlar. malzemeler pahalı, aldığımız malzemeler, hem terziler Anormal için bir şey çok zor yaptığı için. ve onların, yani bizim Türkiye'deki terzilerin kültürüne de çok ters olduğu için Bizim bu kıyafetler. kültürümüzün Bir kere çok bunu alışkın yapabilecek olduğu bir şey birini değil. bulmak da zor. İkincisi, böyle bir şeyle gittiğiniz zaman, işte organizasyon cosplay dendiği zaman size çok inanılmaz Fiyatlar uçuk çıkartıyor. fiyatlar söylüyorlar ve çok basit şeyler için. Biliyorsunuz, siz de biliyorsunuzdur zaten. O yüzden daha çok üniversite çevresi, işte kendileri yaparak El çoğunlukla. sanatlarıyla Evet. uğraşmış insanlar falan filan sağ olsunlar yardımcı oluyorlar yani. Evalarla falan böyle bayağı güzel işler çıkartıyor diyorlar. Tabii Buradan hepsine YouTube'da da- selamlar yolluyorum. Direkt. YouTube'da da mesela çok nasıl neleri nasıl yapabileceğimizi anlatan videolar çok var. Yani araştırmak da bu işin bir parçası. Tabii araştırmak bu işin en önemli parçası. Yani bir süre sonra bir sürü teknik bilgi öğrendiğinizi görüyorsunuz. Yani mesela bir yıl geçmiş, 2 yıl geçmiş bu işe başlayalı. Bir Murat bakmışsınız. mesela bizim evi atölyeye çeviriyor. Tabii, evet. Böyle aletler, keser. Neler Dekopaj aldı, aletleri makineleri falan yok, bayağı bir- bilmem falanlar. Aynen. Zaten organizasyon öncesi bizim evlerimiz hep şey böyle, atölyeye dönüyor öyle. Her yerde kumaşlar, oradan o parça, ütüler, bilmem neler, ne yapıyorsak artık, hani kendimiz yapıyorsak öyle bir de zaman Size geliyor o zaman bir şeyler üretilir. Böyle Neden olmasın? kör olmalar falan. Yine Türklük var ya Serde, son anda, son gün elbise dikmeler, eldiven Son dikmeler ana falan. bırakmadan. Ben de son dakikada evden çıkmadan tişörtlerimin yakasını keserim. Çok seviyorum. Benim bir kere öyle oldu. Evden Şey, çıkmadan önce keserim. kostüm son dakikaya elektronik aksamını Murat'a yaptırdım ben. Bir gece sabaha kadar Daha önce geldik Uğraştık. ama. biz Ama severiz başarılı Türkler olmuştu, olarak çok son güzel. anda yapmayı. Aynen. Yani bu işi seviyoruz yani. Görsel olarak da çok beğendim zaten. Çok keyifli izliyorsunuz. Organizasyonlara profesyonel fotoğrafçılar da geliyor. Onlar da fotoğraflarımızı çekiyorlar mesela. Çok güzel işler ortaya çıkabiliyor. Bekleriz. Deriz, aynen Yani rica Size de teşekkür ederiz. Aynen. Böyle bir şeyde bizi davet ettiniz.